Caanṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah a min thiang thangṭhat si ko seh. Tu bantukin Pathian nan ṭihzah i nikhua zong a nuam lo ngai ko nain khuasik zong van tla, ruahpi hna van sur tikah hin mi hna kan tlawm ngai hnga maw tiah kan ruat nain Pathian nan duh, Pathian nan dawt, kan Khrihfabu nan tlaihchan i minung hi vial nan hong chuah tikah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Kan Pathian tu nih a thar in thluachuahnak kan pe hram ko hna seh ti kha van chim ka duhmi a si. I tuzan lei caan zongah hin thawngṭha hrawm ṭi dingah kai thimmi cu Ezekiel dal 18 chung kha kan i hrawmṭi hna lai ti kha sawm kan duh hna. Ezekiel dal 18 caang khat in caang li, cun 21 in 23, 21 in 24, cun 30 in 32 tiang kha a si lai. Khamhnak thawngṭha kong kha tuzing caan zongah hin i hrawmṭi hna sih ti ka duhmi a si. Khrihfami Khrihfami kan caah siseh, vawlei pumpi kan caah a sunglawi cemmi le Pathian nih a kan ser chan, Pathian muihmai keng kan si chan cu a pennak chungah, a khamhnak chungah, a vancung ram chungah luh cio ding kha a saduhthah ngan bik si caah khan tu zanlei caan zongah hin van chim ṭhan ka duhmi a si. Baibal kan rel hna lai. Ezekiel dal 18 caang khat in caang li hmasa ka van rel lai. Bawipa nih a ka thawh i, Mi nih Israel ram chungah an chim lengmangmi phungthluk bia, hringtu nu le pa hna nih mitsur theithor an ei i an fale ha a za an rak timi kha a sullam zeidah a si? Ka nun bangin ka chim, tiah Bawipa Pathian nih a ti. Hi phungthluk bia hi zeitik hmanh ah Israel ram chungah hman a si ti lai lo. A nungmi paoh cu keimah ta an si dih. An hringtu nu le pa si hna seh, an fale si hna seh, an dihlak in ka ta an si. A sualmi paoh cu a thi ko lai. A sualmi paoh cu a thi ko lai. 21 24 kan rel ṭhan lai. Cun miṭhalo pa nih a ṭhatlonak vialte kha a hlawt hna hnga i ka nawlbia vialte kha a tuah hna hnga i a dingmi le a hmaanmi thil kha a tuah ko hna hnga. Cu pa cu a nung lai, a thi lai lo. A tuahmi ṭhatlonak vialte kha philhpiak a si lai i dinnak a tuahmi ruangah khan a nung lai. Miṭhalo mi thih cu maw ka duh? An ziaza kha aa remh i a nun kha ka duhmi a si deuh lo maw tiah Bawipa Pathian nih a ti. Cun miding mipa nih a ziaza dingmi kha a hlawt ko hnga i miṭhalo mipa nih fihnung a phunphun a tuahmi kha a tuah ve ko hnga. Mah hihi tuah bu in a nung ko, a nung ko hnga maw? Nung hlah, dinnak a rak tuahmi vialte kha hngalhpiak a si lai lo. Zumh awk tlak loin a nung, a sual i cucaah cun a thi lai. 30 in ka rel ṭhan lai. Cucaah cun maw Israel mi hna, Bawipa Pathian nih hitihin a ti, Ahohmanh nanmah le nan tuahnak cung cio ah bia kan ceih hna lai. Nan ṭhatlonak khan i mer cang ko sawh u. Cu ti a si lo ahcun nan ṭhatlonak nih khan nan tluknak a si lai. Thil ṭhalo nan tuahmi kha hlonh hna u law Lungthin thar le thlarau thar i lak u. Thil ṭhalo nan tuahmi kha hlonh hna u law lungthin thar le thlarau thar i lak u. Zeicahdah nan thih lai e, Israel mi hna? Ahohmanh nan thih cu ka duh ṭung lo, tiah Bawipa Pathian nih Bawipa Pathian hrimhrim nih a ti, tiah a ti. Cathiang kan relmi kan Pathian thluachuahnak kan pekpiak hram ko seh. I tuzing tuzan lei caan zong ah hin khamhnak thawngṭha kha von chim ṭhan ka duhmi a si. Kan pawng kan kam ah biaknak tampi an um. Cu biaknak zong nih cun khamhnak, nunnuamhnak kong kha an i cawnpiak cio. Lam tampi an kawl cio i ṭhatnak tuah ai zuammi lawngte an si cio hna. India ram i sianginn kai lio ah hin India Hindu pawl zeitluk in dah an Pathian caah an i pek ti kha an kan chimh tawn i an Pathian caah thla an cam tikah Himalaya tlang, vur tlang a kihnak ah khan an dir i khamhnak an hmuh khawh nakhnga, luatnak an hmuh khawh nakhnga ding caah hin an kut pahnih an i thlir i tihin thla an cam i rawl zong ei lo, ti zong ding loin cuticun an dir i zeitluk in dah kannih Khrihfa mi hna cu a piangthar ngai, a fel ngai kan timi hna ni 20, ni 30, ni 40 ti bantuk thla an cam. Thih tiang i thlacammi an tlawmte. Annih cu cuticun Hindu pawl zong cu thla an cam i hitin an dir i ṭhom lakin thih tiang thla an cam i an kut hna in va hna nih ti a tit hna an ti. Biaknak an ṭanh ning Pathian tak an thei lo nain an Pathian an biaknak ah hin an zeitluk in an i biatak ti lo. Buddhist biaknak kan zoh tikah phungki pawl hna khi nupi ṭhi loin harsatnak mu hi vawleicung nuamhnaihnak kha kaltak an i tim. Nungak dawhmi hmanh ka hmuh sual an ka tlu sual la tiah zahpek an i kenmi khi an mit an huhmi khi ka mit ka zoh tikah nungak ṭawk ṭhami hna nungak ai dawhmi hna ka zoh sual ah sualnak ka tlu sual lai i cu nih cun luatnak a ka pe lo sual lai tiah zahpek man an mit hmanh huh kan in cutluk cun an biaknak ah an i biatak. Yate timi pawl zong ramtang hna he chatri ah citmi tampi an um. An biaknak ah hin an i pe taktak, an biaknak ah hin an i biatak taktak ti kan hmuh khawh. Muslim pawl kan zoh rih hna lai. A kal sualmi zong an si kho lai nain a kal sual lomi tampi an um ve. An biaknak caah thih an ngamh tuk. An biaknak, an Pathian caah hin an chungkhur khar kaltak, an un an nau kaltak, an nunnak i pek an ngamh tuk. An i pe kho tuk. Lam hmaan, lam dik, Pathian dik thim an thiam lo nain an biaknak caah cun an i pek ning hi an i pek khawh ning hi ruah ah hin zaangfak taktak an si kam khat lei cun. Kam khat lei ruah ahcun upat awk tlak taktak an si. Kan farnu Thawngte a u nu hi si. Japan ah um ve i Rampar Chin kan ti. Kei cu ka ka zia ka chia tawn, ka thin hna hang tawn, ka ing hna puang tawn. I thakbare hna tam tuk na ei si ko la thakbare ei na i sum. Kan thinhan caan ah hin an taṭhe te zong nih khin an ti an boss te zong sik khi um tuk rua lo. Sik ah khin mir nawn te biachim khi si. An ṭhat ning, an zia, an thinlung put mi an hmuh ning an ṭha tuk nain biaknak an nei lo. Kam khat le zaangfah an an nuncan, an ziaza, an sining, mi cungah dawtnak, zawnruahnak, tangdornak an nei tuknak Pathian an zum lo. Pathian a um ti an zum lo. Thihnu thawhṭhannak a um dakaw ti an zum lo. Korea hin company rian ka ṭuannak ah hin kan hawile pawl kan i chim tawn hna. Kei cu Khrihfa ka si. Kan thih hnu ah vanram tiang kai ding kan si. Kuak te hna, zu te hna zong khi kan ka ka ding lo ee, ka tawng lo ee. Nan thih hnu ah maw nan thawh khawh la ti. Aw kan tho kho. Thlan ah thlan ah khin va kal ca ruh tete ka zeitin kan thawh khawh ti lai. Zeitindah a thimi cu a thawh ṭhan khawh ti lai? An caah hin an caah hin chimh khawh kha a har ngaingai. Pathian a um lo a timi hna, zeitindah thih hnu thawhṭhannak a si khawh lai a timi hna cawnpiak cu an har ngai. An zia an sining ahcun an thinlung put an ziaza ahcun zumtu hna kanmah nak an ṭhatnak a tam deuh tuk. Ka Tidim ka hawipa Langkhan Kham kan ti pastor Langkhan Kham theimi zong tampi nan men lai. Korea hin company ah an kai ṭhial lengmang rian ka ṭuan le Khrihfa pawl ko hi lahkhah pek lo an hmang ti cu. Biaknak a nei lomi pawl hi lahkhah nak ṭha tein ka pek. Khakha kan siapa sinah chim le kan siapa nih a zapi cun si ve la lo cu. Laimi kan sinak zongah hin Pathian dik, Pathian hmaan, a ṭhawngmi Pathian, zeizong vialte a sertu Pa kan bia ko nain kan thinlung put a kan thleng kho lo. Kan nunnak, kan zia, kan sining kan a kan thleng khawh lomi khuaruahhar ngaingai si. Buddhist te hna an Pathian kong an i biatak khawh ning, thlacam an fel khawh ning, an thlacammi hna ṭhat khawh ning, zingleng thlacammi khin thei tawn ma. Si ayan nai si do ananda sachiawala ananda tatowa do be yang khating king wei chia wa se sinye khating king wei chia wa se thlan cam peng a si ayan nichuah le nitlak lei ah chak lei ah thlang lei ah chak lei thlang lei ummi ah nichuah nitlak lei ummi vialte vancung i ummi vialte vulei tang ummi vialte minung lawng si lo thilnung vialte hngerhte tiang ai tel hi vialte hi daihnak pe ko hna thluachuah pe ko hna damnak pe ko hna zing fate thlan cam cu kannih zungzal a nungmi Pathian Jesuh Khrih a biami Pathian dawtnak he a khatmi Pathian a biatu Buddhist nak an hua hna cu Muslim nak an hua hna cu minak mi nak an hua hna cu kan nunnak ah kan sining ah hin a kan thleng kho lo. Pathian nih a kan khamhnak hi Khrihfami ca lawng khamh ding si lo. Hi vawleicung mi vialte khamhtu dingah kan biakmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih hi a ra ti kha kan Baibal ca zong an kan cawnpiak khawhmi a si. Cu Jesuh Khrih dawtnak, cu Jesuh Khrih khamhnak na neih ko a si ahcun na thinlung put an thlen hrimhrim awk a si. Na thinlung put, na ziaza, na sining an thlen hrimhrim awk a si. Mi na hmuh ning an thlen awk hrim a si. Mi na zoh ning, mi na hmuh ning an thlen hrimhrim lai. Hi, hi kong hi ka chim lio ah Siaram nih a rak zoh i a timi cu a hmaan. Kan khua ah hin camp kan nei i kan hawipa pakhat kha ramvaimi sakah thiam ngaimi kha um i khamh a van i fian tikah khan a ti. Tlawmpal ah khan ram ka vai lai a ti meithal ai ken i san ah kap lengmang mi varit arṭau sakhi a kap lengmang mi si meithal ai ken i ram ah cun a kal i sakhi a muh tikah khan kah ka van i tim ah hin ka kap kho ti lo ee. Saram cungah khan dawtnak ka nei cang ee. Aw, hi sa hi fa hna a nei kho men. Aw, hi arṭau kap ning law a fa a cawmmi hna si maw tiah a chunglei ah dawtnak a um. Cu dawtnak nih cun kannih zong kan nunnak ah hin a kan ṭemṭawn ding kha a biapi taktakmi a si. Kan nunnak ah thlennak a um lo, kan zia ah thlennak a um lo, kan sining peng in Pathian kan i kan Pathian kan i pehtlaih tikah hin Khrihfa mi hna kan nun ah pakhat hmanh zoh awk um ti lo. Buddhist sinah kan va kal tik thawngṭha kan chim tikah kan zia, kan za, kan sining, kan dirhmun an zoh tikah khan kan thleng kho hna lo. Zei ruangah an kan tei cu? Kannih Laimi nu le pa kan upat hna lo cu. Oh ka fa, ziah zan tlaipi ah na rak ṭin maw? Zeitin na tuah? Keimah thu si ko ca kan ti cu. Annih cun si ṭung lo. Buddhist pa Tiluk kahpi a si. Khampat ah na rak ra chung upa pi si amin ka philh amin cu ka philh cang cu. Telephone um hlan ah khan si ti her her mi te ah khan kan rak kal hna i an an nu kha Mandalay ah um le Khampat ah phone van chat lo a nu aw thei in a khup ai bil cu. Khatluk khan dawtnak an nei, zawnruahnak an nei. An nu le pa an upat hna tikah kannih kan ziaza, kan sining ah hin kha pawl pakhat an um ti lo. Tam thawngṭha ka chim ah ka telh ve lengmang mi cu Khampat ah khin Kawl khua kan ti a CEO kan ti i atu ahcun a hmat rit ni tung len khin tikah a hmat nga an chiah a hmat nih khin ni chuah le va kal si a CEO ti zong kan ti tawn i cu ahcun mission rian kan ṭuan ve la ti kan kal tawn tikah kanmah lei ahcun Tidim lei kan um Zo Zomi EO lei pawl zong khin um Thado Kuki zong an um Falam lei zong kan um kanmah Hakha Thlantlang zong kan um tikah khan bung nganpi kha um tikah nungak tlangval pawl Christmas a cu an ti chel set an va chuah sanpi an va chum an lawi pah an ri an i kup hna thawngṭha kan chim tikah zei bantuk zei ah zeitindah an cohlan khawh la nan nu le nan pa zong nan upat hna lo nungak tlangval nan dirhmun zong zoh nan dawh lo zeitindah nan thawngṭha cu kan ei khawh lai A biapi tukmi cu khamhnak hi tuahsernak in a si lo ti cu kan theih cio ko ee. Jesuh Khrih nih a vel in a kan khamh ko nain cu Jesuh Khrih a vel ngeihnak a dawtnak khamh ai fiangmi hna nih an nun can ai thlen lo ahcun mi hrokhrawl bak si. Voi thong khat zong khamh kai fiang seh hell ah a kal ṭhiam la a nunnak ai thlen lo ahcun. Bible caah ṭha tein a chim ko cu. Jesuh Khrih cawnpiaknak hi Matthai, Mark, Luke, John kha a tlawm te va rel hmanh u. Vancung pennak chung lut dingmi Jesuh Khrih bia a chim tawn tikah ol tein zeitik hmanh a chim bal lo. Kut ka bi, lam bi, lam kau, lam kaupi cu mi zapi nih an kal i sihmanhsehlaw nunnak a phakmi cu lam bi te a si ee. Kut ka bi te a si ee ti Jesuh Khrih nih cawnpiak. Keimah hnu ah ka zul a ka duhmi cu amah le a vailamtah tung ti kha ai ken lai. Ahohmanh leithuan ah ai timi hnunglei a zohmi cu keimah hnuzultu si awk ai tlak lo. Hika Ezekiel chungah hin kan hmuhmi cu zeidah an ti ti ahcun Laimi nih Adam sual kan i hrawm ma hrawm lo ti he ai khat le khat lo cu ka thei lo. Asinain an rak ti vemi, an rak neih vemi cu a nu le pa a sual caah pei a fa sual cu. A nu le pa nih pei misur theithur an ei cu a fa cu a zala teh tikah an i cawnpiak ve lengmang mi a si tikah hin Ezekiel chan a van phak tikah cun Pathian zeidah a ti tiah cun Israel mi hna nih an chim tawn lengmang mi an nu le an pa nih misur theithur ei caah a fa a ha a za timi phungthluk an rak chim tawn lengmang mi hi Israel mi sinah hin chim a si ti lai lo. A nu siseh, a nu le pa siseh, a fale sinah siseh, keimah ta an si. Keimah minung an si. Cucaah cun ahohmanh an huam kho lo. A pa a sual si ahcun a sual man te biaceih si lai, in ko lai. A nu a sual si ahcun a nu a thi ko lai, a nu hell ah kal ko lai. A fa a sual si ahcun a fa hell ah tla ko lai. Keimah ta an si. A van peh ṭhanmi kha 21 ah kan hmuh ko cu. Zeitluk i mi ṭhalo a si zongah a ti. Zeitluk i misual a si zong cu a sualnak vialte kha kaltak in ai ngaihchih i ṭhatnak kha a tuah a si ahcun mu kan i Khrihfami kan si caah khamh cu kan i fiang dih cang ee. Cu khamh kan i fiannak nih khan ṭhatlonak pi he kan um lengmang mi kha ṭhatnak chung a van kan kalpi a si ahcun khamh a si ko lai ee. A luan ciami a rak tuahmi ṭhatlonak vialte kha cu philhpiak dih a si lai i ṭhatnak a rak tuahmi ruangah khan a nung lai i khamh a si lai ee ti. Nan zapi cun pei, nan zapi cun pei khamhnak co uh ti kan duh hna cu. Mi ṭhalo mi thih cu maw ka duh? Nan zapi te khamh a duhmi ka si ee. Nan ziaza vialte kha i remh u law ti hi ka duhmi a si lo maw ti kha Ezekiel chung kan hmuhmi a si. A ti ṭhanmi cu miding mi, a ding ngai ko hnga, a fel ngai ko hnga. Asinain cu a dinnak cu a kaltak i ṭhatlonak a tuah sual a si ahcun a ti. Ṭhatlonak a tuah i cun a va thih sual hnga a si ahcun ṭhatnak a tuahmi vialte kha philhpiak a si lai i cu ṭhatlonak nih cun biaceih a si lai i thihnak kha theipar kha a zun ko lai. Cucaah Jesuh Khrih cawnpiaknak zongah seh, Paul cawnpiaknak zongah khi ṭha tein zoh hmanh u. A dongh tiangin fek tein dir tuah u. Nan zumhnak kha kaltak hlah u. Peter chung le bang ahcun nan ralpa Satan hi chiandeih bantukin mi kha deh awk le hlen awk ah hin ai chok lengmang ko. Ai chok lengmang ko. Cu chiandeih nih an seh sual nakhnga lo i ralring tuah u. I ralring tuah u. A dongh tiang te zumhfek tein a ummi lawnglawng kha khamhnak an si lai ee ti kha kan cawnpiak mi si. I caang 30 chungah khan kan hmuhmi cu Israel mi hna Bawipa Pathian hrimhrim nih tin a ti. Ahohmanh anmah le an tuahnak cung cio ah khan ka ceih hna lai. An ṭhat lonak khan i mer cang u law cuti a si lo ahcun ṭhat lonak nih khan an thluk sual hna lai. Ṭhat lonak nan tuahmi khan i hlonh cang u, i thianh cang u, thinlung thar, thlarau thar kha i lak cang tuah u law a ti. Nanmah nan thinlung kha si loin nan nuhrinnak nan ziaza kan mihring hlun neihmi ziaza kha si loin Jesuh Khrih a kan pekmi thinlung thar ruahnak thar kha i lak cang u. Keimah lei ah hin i mer cang u, khamhnak lei ah hin rak ra cang u ti kha a kan sawmmi Pathian nih a kan sawmmi Ezekiel sinah a kan sawmmi a si. I Mathai chungah dal sarih chung kan zoh tikah dal sarih caang hlei caang 16nak in siseh caang 16 in kha 21 in 23 tiang a si ah kan hmuh khawhmi cu thingkung le a theitlai an si. Micheu nih tuahsernak zei kan rel lo cu cu dawh kha khuaruahhar ngaimi si. Jesuh Khrih cawnpiaknak hi zoh hmanh u. Thingkung cu a theitlai in theih a si ko ti. Annih cu an theitlai khan nan rak hngalh ko hna lai ti. Khuahmung nih misur thei a tlai lo i Saimurhling nih khan theipi a tlai lo ti. A ngan a dammi thingkung nih thei ṭha a tlai i kung chia nih thei ṭhalo a tlai tawn. A ngan a dammi kung nih thei chia a tlai kho lo i a kung a ṭhalomi nih thei ṭha a tlai kho ve lo. Thei ṭha a tlai lomi cu hau i mei chungah paih an si tawn. Khakha Jesuh Khrih nih ṭha tein a kan cawnpiakmi a si. Kham a si maw si lo, kham a tlau maw tlau lo ti kha kei i ka buaimi si lo. Khamnak a tlau tlau kho lo, ka ruahmi si lo. Asinain Laimi kan zumhnak kan sining ka zoh tikah hin khamh kai fiangmi paoh hi vanram kan kai lo te men lai tiah ka ruah. Zei ruang ah Jesuh Khrih nih pei a timi pei Jesuh Khrih nih pei a ti cu kanmah nih kan timi si lo. 21 ah Bawipa, Bawipa tiah ka timi paoh nih vancung khua chungah an kai lai tinak a si lo. Ka pa duhnak a tuahmi lawng an kai lai. Ni hmadung bik ah na min in khuachia ka ṭhawl e, cu bantuk ka tuah e a timi pawl nih kan hngal lo e ka ti te hna lai. Ka pa duhnak tuah u. Zeiti tiang dah Jesuh Khrih nih thil ṭha tuah a duh ka ti ahcun pa pakhat a um a ti. Fapa pahnih a neih hna i upa pa kha ah ka fapa lo a va kal a ti. A upa pa nih ah ka kal la lo ka pa ka huam lo a ti ti. A naupa nih khan a naupa sin a va kal ka ka fa ka fa hniang lo a va kal a ti. Aw ka kal la a ti. Asinain upa pa kha ai ruat i ah ka pa hmai ka khap la lo ah ka pa cu a ka fial cu ti ka kal la lo timi kha lo ah a kal ṭhan. A hniang pa kha ka kal la ka kal la timi kha ai ruat ai huam ṭhan lo kal ṭhan lo. Mi zeidah a pa lung a tong a ti. Ka kal la lo a timi lo i a kal ṭhanmi pa ka nih khan pa lung a ton i Pathian lungton zeidah a si? Pathian fialmi tuah ṭuan a si. Cu tuah ṭuan kan timi zeidah a si? Kan theitlai a si. Kan theitlai kan timi zeidah a si? Khrihfa kan nuncan ziaza kan tuahsernak theitlai a si. Zumh tiang cu Satan zong nih kan zumh khawh. An ther, a ther hmanh an ther. Biaknak Pathian taktak a thei lomi an i pumpek khawh ning. Pathian taktak a biami nih kan daithlan ning ruak ah hin ai van vulei taktak. Tu nai ka chimmi ka mu. Hindu pawl an i pumpek khawh ning. Cu lawng si lo cu harsatnak ka tuah ruangah an ti le dawkaw Hindu pawl an puai khi nan zoh bal maw? An lei hna khi dawkaw an i chak le an i ka hin ṭhim ngan pipi lian pi nan sawh cu. Khi khi zeidah a si? Sualnak ka tuah ruangah ka pum i harsatnak ka hrem lai ti an pum bak an hrem. An keng ah khin sio lian pipi bak in an sio hna i thil hna an rawt cu an puai ah khin ungti hna an rawt ti bak khin kal tek cu. Mei hna an lam cu an tak kha fahnak an i pe. Ka sual tuk ruangah hin hi bantuk fahnak harnak ka tuar awk hrim ding a si ti fahnak bak he cet ai pe mi an si. Ai pe mi an si. Kannih zumtu cu thla thlacam kan huam lo. Thlacam ah Buddhist nih a kan tei ning khuaruahhar. Bible rel ah Bible za ah khin an kan tei taktak fawn. Nuncan ziaza an kan thlau taktak fawn. Zeitindah Khrihfa ram a kauh khawh la? Zeitindah zumlotu a dang hna nih hin kan Khrihfa nun hi an kan hrawmh ve in an kan zulh ve huam hnga? Cucaah kan i check a hau cang. Kan nunnak hrimhrim hi Pathian lei ah kar kan hlan ding hi a biapi taktakmi a si. Cucaah cun dawtmi nulepa u le nau hna, kan nunnak hi a thar in check ṭhan kan hau. Kan nunnak taktak hi aho nih dah a kan pen, aho nih dah a kan uk ti kha ruah ṭhan kan hau. Zei, zei kung dah ka si? Kung chia ka si sual maw? Na thleitlai a ṭhat lo, na theitlai a chiat a si ahcun cucu zeidah a si? Theitlai chiat cu kan ziaza kan sining kha si ko. Kan thinlung put, mi cungah hnahchuahnak, ziarngeihnak, entainak, mi zaangfah khawh lonak, pang kha pawl vialte kha pangchia lawng te an si. Theitlai chia lawng te. Pangṭha kan timi theitlai ṭha, mi cungah zaangfahnak, teidornak, dawtnak, zawnruahnak, lungsaunak, nemnak kan timi vialte hna kha thlarau theitlai kan timi vialte hna kha kung ṭha i a tlaimi an si. Cu kung ṭha i thei a tlai ding cu Jesuh Khrih nih hin a kan fialmi a si. Nannih cu vulei cite nan si. Nannih cu vulei ceunak nan si, a kan ti. Jesuh Khrih um ti lo cu Jesuh Khrih vulei ah a tlongleng ti lo. Jesuh Khrih can ai ah a tlongleng dingah sermi Pathian fa kan si. Khrihfa kan si. Cucaah cu Jesuh Khrih dawtnak, zawnruahnak, nemnak cu zumlotu hna nih an hmuh khawh nakhnga nang le kei kan ziaza kan sining kha a biapi tuk. Khrihfa kan si bantukin Khrih ziaza he kan nun ding kha a biapi tukmi si. Cucu a kan fialmi a si. Pakhat le pakhat i daw u, i zawnruat u, keimah nih kan dawt hna bantukin i daw u. Cu ti nan i dawt ahcun mi hna nih khan aw hi hna hi Jesuh Khrih hnuzultu a si ti kha an in theih hna lai. nan tuahsernak, dawtnak nan neihmi te nih khan hihi Jesuh Khrih hnuzultu si kha an in theih hna lai. Cucun a pennak kha a karh ding a si. Cucaah cun kan nunnak kan theitlai hi a biapi tuk. Khrih nih kan nunnak a kan thlen i cu a khamhnak thawng cun kan nunning vialte kha kan thinlung put, kan hmuhning, kan ziaza, kan sining kan i thlen dih i vanram lei ah kar kan hlan ding kha a biapi tukmi si. Hi vawleicung chawva vialte nakin minung pakhat thlarau hi a sunglawi deuh i voikhat zong ka rak tahchunh cang ka mu. Zungzal nunnak hi zeitluk in dah a man fah ti kha. Vawleicung pumpi nuclear nih hrawk sual sehlaw billionaire pawl nih Mars cu ah kai kan kai lai an ti. Mars cu ah khin va kai hna sehlaw ti um hnga maw? Cu Mars cu an kainak ding ahcun American dollar tan zeizat lengluang dah hau la? An thurkung khat te ai cing kho hnga maw? Kum zeizat dah an va nun khawh la? Cuka i nuclear i thi viar ding i Mars cu an va kai khawh si ko hmanh sehlaw kum 70 kum 80 cu nan thi ṭhiamṭhiam ko lai. Pathian hmai khoika hmanh i thup kho hlei lo. Van le vawlei ai rawk dih cikcek ṭhiam ko lai. Cucaah dawh zungzal nunnak hi a man hi zeitluk man fak dah si ti fiang tuk. Zungzal nunnak hi cucaah cun a man a fak tukmi kan si. Jesuh Khrih a thisen in cawkmi kan si tikah hin nang le kei zong nih hin Jesuh Khrih keneh te teidornak te kar kan hlan ning kha a biapi tuk. Vanram a um, hell a um ti zong kha kan zumh a hau. Kan zumh a hau. Cucaah dakaw Jesuh Khrih nih khan Lazaruh le mirum pa kha bianabia kha a chim cu a sawsawh a si lo cu a sawsawh a si lo cu biatak tein dakaw chim kha. Hi vawlei cung a umnak ahcun mirum pa cu ai ai lawm ngai i Lazarus cu sifak tein um sihmanhsehlaw an thih tikah cun Lazarus cu Abraham tlang ai pawm i vanram ah mirum pa cu hell i um tikah khan a celh ti lo i a dang a car i a au ti kha. Abraham aw ti dor khat te van ka thlerh seh law Lazarus kha van chim law an i hlat tuk cang ti dor khat te hmanh kha hell chungah cun harsa ngai in a hrum au cang. A si kho ti lo ee, nan umnak kan umnak ai hlat tuk cang. Asilo ahcun ee vulei ah khan rak thlah hna law ka u ka nau hna hell hi hmun i an rak phak ding si kho lo. Ziah Bible ka bia tampi um ko ṭung. Ka mi hna thawngṭha bia a chimtu hna minung tampi an um ko ṭung. Amah theng ṭum a hau lo. Kha kha rak zum ko hna seh tiah a ti. Hi vawleicung kan nunnak a tawi tuk. Hi vawleicung kan nun chung hi a tawi tuk. Kan thih hnu kan nunnak ding a sau tuk. Cu kan thih hnu kan nunnak ding a sau tuk, a zungzal in zungzal tiang a simi chung i kan va luh khawhnak ding ah hi vawleicung kan nun a tawite chungah hin Pathian ṭihzah bu te le Pathian duhning te kan nun ding kha Khrih nih a kan cawnpiakmi a si. Vawleicung kan nunnak hi ni ting khat hmanh a tling lo ee. Ting khat khi a tling naisai lo. Thong thong 20 le thong ruk thong sarih hrawng te lawng deuh kan nun cu. Kum 80 na nun ah ni 300 le ni 60 le ni nga ni hmioh hmanh law kum 80 le kum nga kum ruk ah khin thong 20 le thong nga thong ruk lawng si. Cu cu hrawnghrang te lawng a nungmi kan si tikah hin kan nunnak zeitluk in dah kan sunhsak awk a si, zeitluk in dah Pathian caah hin kan i pek ding a si ti kha a biapi tukmi a si. Cucaah daithlang lo tein Satan hlennak chungah kal lo tein thei ṭha a tlaimi Jesuh Khrih pennak chungah Pathian pennak chungah a lut khomi kan si khawh nakhnga zumtu nang le kei i timtuah cio hna sih. Kanmah te kan i zuamnak cu a har tuk ko lai sihmanhsehlaw bawmtu thlarau kan pek hna lai. Vanram ah kai lai bawmtu thlarau kan pek hna lai tiah ka Jesuh nih a kan kamh i cu bawmtu thlarau cu a kan pek i cu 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 bawmtu thlarau sinah cun Pathian sinah cun thla kan cam lai i cu nih cu he cun hi vawlei cung sualnak vialte hi kan tei khawh lai i nikhat hnu nikhat thiannak lei ah kar kan hlang lai i Khrih muisam loin le thei ṭha a tlaimi zumtu kan si ko lai ti kha caan tawite chim ka duhmi si. Kan far kan nau le an um tikah khan kawl holh ka thiam lo nan ka hnih ka khat te ka chim hna lai. Caan ṭha hi a har tuk. Caah zei kan ti lai caan kan neihmi te minung pakhat te thlaici pakhat te a keuh zong kha a sunglawi tukmi a si. Uaisa te hna hi a sawsawh an rak si lo. Buddhist pawl an pianthar tikah khin an rak ka pek le ka rel le timi tampi an um ve tikah ဒီတာယာတော့ညနေချမ်းမှာဒီမှာရောက်ရှိလာတဲ့အာညီအကိုမောင်နှမများအပေါ်ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောကြားလိုတယ်ကျွန်တော်ဟောတဲ့အာကျမ်းပိုက်ကတော့ဒီကျွန်တော်ဟောတဲ့တရားဒေသနာအချင်းချုပ်နဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဟောတာဒီပြောကြတာပေါ့နော်အာမြန်မာမြန်မာမှာနေမြန်မာပြည်မှာနေထိုင်တော့ဆိုရင်ခရစ်ယာန်တွေဆိုရင်ချင်းဖျားပေါ့နော်ယေရှုဖျားဆိုရင်အာချင်းဖျားကိုရီးယားရောက်တော့အာကိုရီးယားတွေရဲ့ဖျားအနောက်နိုင်ငံအဖျားလို့ပဲထင်ကြတယ်ဒါမှမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ဖျားဟာဒီလောကီတအားလုံးကိုချစ်တော်မူတဲ့ဖျားဖြစ်တယ်ကောရမဖျားလည်းဟောကြားမူတယ်ငါနှုတ်မှာဖျားတပါပွင့်ပွင့်တော်မူမယ်သူ့နာမည်ကအရိမရိယမက်ဆာယလို့ခေါ်တဲ့ဒီယူဒလူပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒီအရိမရိယလို့ခေါ်တဲ့ယေရှုဖျားအကြောင်းဟောကြားတာဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီဒီလောဒီကျွန်တော်တို့ဒီလောကအထိမှာအသက်ရှင်တဲ့အခါမှာခက်ခဲခြင်းတွေကြုံကြုံနိုင်တယ်အာနေမကောင်းတဲ့အချိန်လည်းကြုံနိုင်တယ်အဲ့ဒီခါကျရင်အိုးယေရှုဖျားကျွန်တော်ကိုတနာတော်မူပါကျွန်တော်ကယ်တင်တော်မူပါဆိုမှဆုတောင်းတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဖျားဟာယေရှုဖျားအသက်ရှင်တော်မူတဲ့ဖျားဖြစ်တယ်ကျွန်တော်ဖျားဟာစီးတဲ့အနေအတိုင်းမှာခေါ်ရင်ထူတဲ့ဖျားဖြစ်တယ်အသက်တာထာဝရပေးနိုင်တဲ့ထာဝရဖျားဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြောကြားလိုပါတယ်အားလုံးအပေါ်ကျေးဇူးတင်တယ်သူစကွန်စာဖိကန်ဒီနာလိုက်တချို့ထန်ထတ်နာခလာကန်စာနာလိုက်တချို့။